Profesor. To brzmi dumnie. Takie określenie implikuje lata doświadczenia, szeroką wiedzę, ekspertyzę cenioną przez środowisko. Profesura to najwyższy możliwy do uzyskania tytuł naukowy. W tym krótkim materiale przedstawimy, jak wygląda droga naukowca starającego się o tytuł profesorski. Omówimy też różne odmiany profesury i ich znaczenie w obecnym świecie. W Polsce profesorem ma szansę zostać osoba, która może się pochwalić zdobyciem poprzednio stopnia doktora habilitowanego. Zdarzają się co prawda przypadki, że profesurę otrzymuje osoba ze zwykłym stopniem doktora, ale dzieje się to tylko w wyniku zasług za wybitne badania. W praktyce takie historie są bardzo rzadkie. Na samym początku warto odróżnić tytuł naukowy profesor od stanowiska profesorskiego na uczelni. Pośród kadry naukowej na każdym uniwersytecie można spotkać wiele osób zatrudnionych jako profesor uczelni lub też po prostu profesor. Ta pierwsza nazwa stanowi określenie związane ze stosunkiem pracy. Nie jest to uhonorowanie zasług naukowych. Do czasu ostatniej reformy szkolnictwa rozróżniano więc profesorów nadzwyczajnych oraz profesorów zwyczajnych. Zwyczajowo mianem profesorów tytułuje się też doktorów habilitowanych, którzy nie posiadają tego tytułu, ani nawet czasem nie piastują stanowiska profesora uczelnianego. Jest to konwencja akademicka, która wynika z grzeczności i ma wiele lat tradycji. Analogicznie, w niektórych szkołach nauczyciele posiadający w większości wykształcenie magisterskie mogą oczekiwać od uczniów zwrotu panie profesorze, czy też pani profesor. Profesura w znaczeniu tytułu naukowego jest niezwykle prestiżowa. O jej randze świadczy przede wszystkim sposób jej otrzymywania. A jak ten przebiega? Aby otrzymać tytuł profesora, należy posiadać wybitne osiągnięcia naukowe, a także doświadczenie w zakresie projektów badawczych. W praktyce oznacza to lata pracy w krajowych lub zagranicznych ośrodkach naukowych i czynny udział w zespołach badawczych. Od kandydatów na profesorów oczekuje się także aktywności na konferencjach i udziału w istotnych publikacjach naukowych. Podobnie jak w przypadku stopnia doktora oraz doktora habilitowanego, kluczową rolę odgrywają oceniający dorobek i profil kandydata recenzenci. Jest ich zawsze 5. Od 2018 roku każdorazowo są oni wyznaczani przez zupełnie nowy organ w szkolnictwie wyższym – Radę Doskonałości Naukowej. Recenzentem może być osoba już posiadająca tytuł profesorski, chociaż wymogu tego nie stosuje się do doświadczonych, wybitnych naukowców spoza Polski. W momencie, kiedy opinie recenzentów na temat dorobku naukowego i osiągnięć wpłyną do Rady, jej członkowie podejmują decyzję. Mogą albo skierować wniosek do prezydenta RP o nadanie tytułu profesora, albo odmówić, zamykając tym samym procedurę. Ostatecznie decyzja o nadaniu tytułu profesorskiego zależy od decyzji prezydenta, który jest organem państwowym mającym do tego wyłączne prawo. Trzeba przyznać, że taka konstrukcja prawna jasno ukazuje znaczenie i rangę tego tytułu. Po oficjalnej ceremonii profesor nabywa uprawnienia występowania w roli recenzenta w postępowaniu doktorskim, habilitacyjnym i profesorskim. Dla większości osób, które spotka ten zaszczyt, to jednak przede wszystkim zwieńczenie wybitnej, trwającej przez długie lata kariery, docenienie dekad pracy na rzecz rozwoju środowiska naukowego oraz podkreślenie zasług w konkretnej dziedzinie. Procedura uzyskiwania profesury uległa zmianie w 2018 roku w związku z reformą szkolnictwa wyższego. Obecnie uczelnie nie biorą udziału w postępowaniu, a ciężar proceduralny przeniesiony został w całości na Radę Doskonałości Naukowej oraz Kancelarię Prezydenta. Rada Doskonałości Naukowej składa się z wybranych demokratycznie spośród uczelni nauczycieli akademickich, posiadających stopień doktora habilitowanego lub profesora. Profesura na dobre wpisała się w tradycję wszystkich znaczących systemów szkolnictwa wyższego na świecie. Tytuł nadawany jest jedynie wybranym, zasłużonym naukowcom. Często w dyskusji na temat stopni naukowych zwraca się także uwagę na fakt, że są to zaszczyty zobowiązujące moralnie. Grono profesorskie jako elita intelektualna narodu stanowi wzór dla ambitnych studentów, dając przykład poświęcenia na rzecz rozwoju.